Hello dear students. In the previous video we had studied about projectile motion and we had derived four expressions of uh, projectile motion, that was time of flight, height, range and equation of trajectory. In that projection we have considered the ground to ground projection, that a body is being projected from the ground and it will again returns back to the same level of ground. This angle was theta, and with this angle we determine that time of flight was 2u sine theta by g, range was u square sine 2 theta by g, height was u square sine square theta by 2g, and equation of trajectory is y is equal to x tan theta minus half gx square upon u square cos square theta. These were the four expressions which we had already discussed in the previous video. But the important point is these expressions can only be used when there will be ground to ground projection. Means the body must be projected from the ground and it should return to the same level. The level from which it has been projected, it should return to the same level. That is called ground to ground projection. But this is not only the projectile motion. Projectile motion can vary as these ways. First is this one, that is ground to ground projection. Second is, suppose there is a building and from this building a ball is projected or a body is projected with horizontal velocity. With horizontal velocity, if it is being projected, then the path of motion will also be a projectile. तो दिस इज द सेकेंड केस, ये मोशन भी एक प्रोजेक्टाइल मोशन है. थर्ड केस विल बी, यू आर स्टैंडिंग ऑन अ बिल्डिंग एंड फ्रॉम दिस बिल्डिंग you are throwing a ball at a certain angle theta, and if you throw a ball at a certain angle theta, then this will be the path of the projectile motion. So these are the three different cases which we have to deal. First case, we can use these simple formulas, but we cannot use these formulas in certain cases. So today we will see certain numericals related to these three types of projections. So first numerical is, two tall buildings are situated 200 meter apart. Matlab, there are two buildings. Suppose this is building 1 and this is building 2. And the separation between them is 200 meter. With what speed must a ball be thrown horizontally? Horizontally means which case it is? It is case number 2. We are projecting it horizontally. This velocity is horizontal velocity. We are projecting it with horizontal velocity. So in this case, with what speed must a ball be thrown horizontally from the window 150 meter high, 540 meter above the ground? Suppose this building is of height 540 meter and we have to project a body from this position in the horizontal direction. We have to throw it in the horizontal direction so that it will enter a window 50 meter above the ground in the other. Suppose this is a window and we have to throw this ball to this point. So the overall velocity is in which direction? The overall velocity is in horizontal direction. So what is the angle? See, if this is a horizontal velocity and this is the ground level, the theta will be 0 degree. If theta is 0 degree, so we will have two components, that is this velocity is v, so we will have v cos theta and we'll have v sin theta over here. So if I'll replace theta with 0, so it will be v cos 0
So it will be equal to V. Here it will be V sine 0 and this value is 0. That means there is no vertical velocity in this direction. So Vy component of this will be 0 and Vx component, or either we say it as Uy. This is Uy and this is Ux. So Ux will be, suppose I have assumed it as U. I have to determine this U. So we already know that in the vertical direction, G always acts in the vertical direction or in the downward direction, always in the downward direction. So here also we are having two types of motion. One is horizontal motion. This horizontal motion will be uniform motion, as we have seen previously. This will be horizontal motion. So we have to start from the basics, and the vertical motion will be uniformly accelerated motion. Uniformly accelerated motion. So in each and every case of projectile, you will have two types of motion. Horizontal motion will be uniform motion and vertical motion will be uniformly accelerated motion. So this height is 50 meter. 50 meter. So what is the displacement, vertical displacement of this ball? The vertical displacement of this ball will be 490 meters. So if I'll consider y direction motion, so for y direction, what I have to do is I have to see the sign conventions. So initial velocity is 0. That means uy is 0. So no need to see the sign. H, what is the horizontal displacement? Horizontal displacement is 490 meters. So this is our point of projection and it is acting in the downward direction. So I have to take it as negative. This will be minus. G will be 9.8 with negative sign, meter per second square. So if I have to find the time taken by the ball to move from this place to this place, what I have to do is I have to apply second equation of motion, that is H is equal to Uyt plus half gt square. So H will be minus of 490. Uy is 0. So this term will be 0 minus half into 9.8 into t square. So if I'll cancel minus minus, it will become plus. This value will be equal to 4.9. So t square will be equal to 490 upon 4.9. So this value will be 100. So time will be 10 seconds. This will be the time. और time कितना लगा? 10 seconds का time लगा. Time is 10 seconds. T is, now I will consider x direction motion. For x direction, what is the displacement? In x direction, the displacement is 200 meter. So x, the value of x will be 200 meter. Value of t is 10 seconds. So for uniform motion, we are having a simple formula, that is speed is equal to distance upon time. Distance upon time. So if I'll apply this formula, x will be equal to ux into t. और अगर मुझे ux पता चल गया, मतलब मुझे horizontal velocity पता चल जाएगी, and that will be the speed with which it has been thrown. So in place of x, I'll write 200, and this will be equal to ux. I have to find t is 10 seconds. So ux will be 20 meter per second. So this numerical will give you is just to give you the idea how you have to deal with the horizontal projections. So in each and every numerical of projectile motion, what you have to think is you have to think for two motions, that is uniform motion and uniformly accelerated motion. So in uniformly accelerated motion, you have to consider each and everything in y direction. In horizontal uniform motion, there will be a single formula, that is speed is equal to distance upon time. मतलब जो हमने बेसिक काम, जो टाइम ऑफ फ्लाइट, हाइट, रेंज उस ग्राउंड टू ग्राउंड प्रोजेक्शन में हमने यूज किया था, वही बिल्कुल बेस से आपको काम करना पड़ेगा प्रोजेक्टाइल मोशन के क्वेश्चन को डील करने के लिए. So this was the question related with your second concept. Now we are going to deal the other question, and the next question is
this. From the top of a tower 156.8 meter high, a projectile is thrown up with velocity of 39.2 meter per second, making an angle of 30 degrees with the horizontal direction. Find the distance from the foot of the tower where it strikes the ground and the time taken by it to do so. So diagram will be like this. This is a tall building and its height is 156.8 meter. This is the ground level. This is the projectile which I have to throw, and I have thrown it with certain velocity, and the velocity is given to me, and it will hit the ground. With what angle I have thrown it? I have thrown it with an angle of 30 degree with velocity 39.2 meter per second. Find the distance from the foot of the tower. What I have to find? I have to find this distance. Suppose this distance is x, and also the time with which it hits the ground. So I have to find two things over here. Again, we have to do the same thing. We have to break this u in two components. One is u cos 30. तो u cos 30 कितना हो जाएगा? 39.2, and cos 30 is 1/2. So this will be 19.6 meter per second. There will be another component, that is 39.2 sin 30. Cos 30 is root 3/2. Sorry. Cos 30 is root 3/2. Cos 30 is root 3/2. So this will be 39.2 into root 3/2. So it will be 19.6 root 3 meter per second. It will be divided by half. So this value will be 19.6 meter per second. So again, the vertical component, the vertical motion is uniformly accelerated motion, and this will be uniform motion. So first, if I'll deal with y direction motion, again I have to do the same thing, y direction motion. So in y direction, if I'll see the displacement, the body is being thrown from this point. So this is the vertical displacement, this height is the vertical displacement. So in place of h, I have to write minus of 156.8 meter. Uy, the velocity is 19.6 meter per second, and I have to take it as positive because it is in the upward direction. G always acts in the downward direction, so it will be minus of 9.8 meter per second. Now what I have to do is I have to apply the second equation of motion, and what that equation says is h is equal to uyt plus half gt square. So in place of h, I'll write minus 156.8. This is equal to uy is 19.6 into t minus of half g value is 9.8 into t square. So this value will be 4.9. तो अगर मैं यहाँ पर ध्यान से देखूं तो ये मुझे 4.9 के टेबल के अकॉर्डिंग ये 4 टाइम्स जाएगा और ये 32 टाइम्स जाएगा. ठीक, तो दिस विल बी, if I'll divide it by 4.9, the value will be minus of 32, and this is equal to 40 minus of t square. So this value will be t square minus of 40 minus of 32 is equal to 0. So the equation will be t square minus 8t plus 40 minus of 32 is equal to 0. So t minus 8 plus 4 t minus 8 is equal to 0. So t plus 4 and another value will be t minus of 8 is equal to 0. So the value of t will be minus 4 and 8. So time cannot be negative. So this value I am not going to take. I am going to take the value as 8 seconds. So in 8 seconds, it will hit the ground. It will hit this ground. Now I have to find the horizontal distance. I have to find this x. So I have to deal with x direction motion.
x direction motion. For x direction, what I have to do is I have to use x is equal to ux into t. In place of x, I have to determine in place of ux, what I am going to write is 19.6 root 3. And in place of t, I am going to write 8 seconds. So the value will be 19.6 into 8 into root 3. So x will be equal to 156.8 into root 3 meter. So this will be the range with which it hits the ground. अब इसी में अगर मैं एक और क्वेश्चन बोल दूं, फाइंड द वेलोसिटी आफ्टर सपोज 6 सेकेंड्स, मुझे 6 सेकेंड्स के बाद वेलोसिटी पता करनी है, तो कैसे पता करेंगे? तो 6 सेकेंड्स के बाद सपोज बॉडी यहाँ पर कहीं पहुंची होगी, तो यहाँ पर हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी विल रिमेन द सेम। हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी तो कैसी है, यूनिफॉर्म मोशन है, तो हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी तो बेटा 19.6 रूट 3 ही रहेगी। I have to deal with vertical velocity. To find the vertical velocity after 6 seconds, I am going to use Vy is equal to Uy plus Gt. So Vy I have to find, Uy is given to me as 19.6 minus this value is 9.8 into 6. So अगर मैं इसको solve करूंगा तो this value will be 19.6 minus 6 8s are 48, 6 9s are 54, 58.8. So the value will be, इन दोनों को अगर मैं माइनस करूंगा तो ये वैल्यू मुझे मिलेगी 58.8 को 19.6 से माइनस किया तो ये वैल्यू 29.6 आएगी शायद, एक बार चेक कर लेते हैं। तो 58.8 माइनस 19.6, द वैल्यू विल बी from 18 2 point, this will be 9 and 2, this will be 29.2 if I am not wrong. Yes, with negative sign, with negative sign. So Vy कितना आ गया हमारे पास, Vy आ गया minus of 29.2 meter per second. This negative sign indicates that the direction of velocity is in the downward direction. Obviously ये velocity किधर होगी, downward direction में, क्योंकि net resulting velocity किस direction में, इसी direction में. But this is not the overall velocity. हमें Vy पता चल गया और Vx हमें पता चल गया यहाँ से, इन दोनों के बीच में एंगल हमेशा कितना मिलेगा आपको, 90 डिग्री. So what I have to do is I have to use the formula of resultant, and that will be V will be equal to under root of Vx square Vy square plus 2Vx Vy cos 90. Cos 90 value is 0. So V will be equal to under root of Vx कितना है, Vx is 19.6 root 3. So this is 19.6 root 3 इसका होल स्क्वायर प्लस Vy हम लोगों ने अभी भी निकाला. नेगेटिव साइन सिर्फ ये इंडिकेट कर रहा है कि ये किस डायरेक्शन में, डाउनवर्ड डायरेक्शन में है. तो मैं यहाँ पर माइनस ऑफ 29.2 का होल स्क्वायर ये वैल्यू प्लेस कर सकता हूँ. इस वैल्यू को जब हम सॉल्व कर लेंगे तो दिस वैल्यू विल बी 19.6 होल स्क्वायर इंटू 3 प्लस, और अगर हम इस वैल्यू की बात करें तो ये 9.8 से अगर मैं इसको डिवाइड करूंगा 29.2 को, तो क्या ये डिवाइड होगा, चेक कर लेते हैं. तो 29.2 डिवाइड बाई 9.8 नहीं डिवाइड होगा. तो हमें क्या काम करना पड़ेगा, इसी वैल्यू को 29.2 का होल स्क्वायर ऐसे ही हमें प्लेस करना पड़ेगा. तो 19.6 का स्क्वायर कितना हो जाएगा, 19.6 का स्क्वायर जो आपको वैल्यू मिलेगी दैट विल बी 384.16 इंटू 3 प्लस आपको क्या करना पड़ेगा इंटू 3, तो ये वैल्यू आपकी यहाँ पर आ जाएगी आपकी 1152.48. और अब आपको क्या करना है, आपको 29.2 का स्क्वायर निकालना है. तो 29.2 का जो स्क्वायर आएगा दैट विल बी 852.64. सो v विल बी इक्वल टू अंडर रूट ऑफ
root of this value will be 44.1152.48 plus 852.64. So V will be equal to 44.77 meter per second. So this will be the method to identify the velocity at any particular time. किसी भी particular time पर अगर ये आपसे velocity पूछेगा तो वो भी आप बता पाएंगे. ध्यान में क्या बात रखनी है, horizontal velocity never changes. ये बात आपको ध्यान रखनी है. Horizontal velocity never changes in projectile motion, because horizontal motion is uniform motion. Only vertical direction velocity will change due to acceleration due to gravity. सिर्फ इसकी वजह से ही क्या होगा, आपके वर्टिकल डायरेक्शन की वेलोसिटी चेंज होगी, बाकी और कोई वेलोसिटी चेंज नहीं होगी. तो ये हमारा सेकंड टाइप का न्यूमेरिकल था, जहां पर आपने जो प्रोजेक्शन किया दैट प्रोजेक्शन वाज फ्रॉम अ पर्टिकुलर हाइट. नेक्स्ट इज द ग्राउंड टू ग्राउंड प्रोजेक्शन. इट इज समवट a conceptual question. A ball is thrown at an angle theta and another ball is thrown at an angle 90 minus theta with horizontal direction from the same point with velocity 39.2 meter per second. The second ball reaches 50 meter higher than the first ball. Find their individual heights. So this question is very, very easy, and here we can use our formulas that T is equal to 2u sine theta by g, R is equal to u square sine 2 theta by g, and H is equal to u square sine square theta by 2g. We can use these formula over here. So initially the angle is suppose theta. I am projecting it with theta angle. If I am projecting it with theta angle and it reaches to a certain height, suppose h1, और ये हमारी सेकंड बॉल, और उसने बताया कि सेकंड बॉल जो है वो 90 माइनस थीटा एंगल से प्रोजेक्ट कराई है आपने, 90 माइनस थीटा एंगल से प्रोजेक्ट कराई है, और इसकी जो मैक्सिमम हाइट है वो हाइट है सपोज h2, और h2 माइनस h1 की जो वैल्यू दी गई है बेटा वो हमें दी गई है 50. दिस इज द क्वेश्चन. u की वैल्यू हमें दी गई है, हम सारी वैल्यूज को बाद में प्लेस करेंगे. हम अभी u मान लेते हैं कि ये जो हमारी वेलोसिटी है, हालांकि u जो है वो 39.2 मीटर पर सेकंड के बराबर है. तो अगर ये इसके बराबर है तो ऑब्वियस सी बात है, अब हमें क्या करना है, अब हमें हाइट वाला फॉर्मूला यूज करना है. तो हाइट वाला अगर मैं पहले फॉर्मूला यूज करूंगा तो h1 जो मेरे निकल कर आएगा दैट विल बी u स्क्वायर साइन स्क्वायर थीटा बाई 2g. डायरेक्ट फॉर्मूला है. h2 की वैल्यू जो आ जाएगी वो कितनी आएगी, देखो u स्क्वायर, और इस बार जो एंगल है वो एंगल आपको दिया है 90 माइनस थीटा अपॉन 2g. अगर मैं इस वैल्यू की बात करूं तो दिस विल बी u स्क्वायर कॉस स्क्वायर थीटा अपॉन 2g. यही वैल्यू आई. और यहां पर हमें एक रिलेशन दिया हुआ है कि h2 प्लस माइनस h1 की वैल्यू हमें 50 दे रखी है. तो हम क्या काम करें, हम यहां पर क्या ऐसे लिख सकते हैं, h2 की जगह मैंने लिख दिया 50 प्लस, क्या हम ऐसे लिख सकते हैं कि h1 प्लस h2, दिस विल बी u स्क्वायर साइन स्क्वायर थीटा अपॉन 2g प्लस दूसरी वैल्यू क्या हो जाएगी u स्क्वायर कॉस स्क्वायर थीटा अपॉन 2g. तो इस वैल्यू से u स्क्वायर अपॉन 2g तो कॉमन आ जाएगा, अंदर क्या बचेगा साइन स्क्वायर थीटा प्लस कॉस स्क्वायर थीटा, और ये वैल्यू हो जाएगी हमारी 1, यानी कि u स्क्वायर बाई 2g. ये हमारे पास h1 प्लस h2 की वैल्यू आ गई, और h2 माइनस h1 की वैल्यू 50 है. अब यहाँ पर हम वैल्यू प्लेस कर सकते हैं. तो h1 प्लस h2 जो हमें मिला वो कितना मिला हमें, h1 प्लस h2 इज u स्क्वायर बाई 2g, u स्क्वायर बाई 2g.
in place of u I can write 32 39.2 39.2 डिवाइड बाई 2 इंटू 9.8 ऐसे लिख सकता हूँ। तो अगर मैं यहाँ पर ध्यान से देखूँ तो ये 4 टाइम्स जाएगा, और अगर ये 4 टाइम्स जाएगा तो ऑब्वियसली बात है ये 2 टाइम्स जाएगा। ये चीज़ें आप लोगों को याद हो जाएंगी बेटा 9.8 का टेबल जैसे जैसे आप प्रोजेक्टाइल मोशन के क्वेश्चंस डील करेंगे तो आपको ये चीज़ें याद हो जाएंगी। 9.8 4 जा 39.2 होता है, तो 39.2 इंटू 2 कितना हो गया, ये 2 2 जा 4, 2 9 जा 18, 2 3 जा 6 7, यानी कि ये वैल्यू किसकी आ गई, h1 प्लस h2 की वैल्यू आ गई, और h2 माइनस h1 की वैल्यू आपको 50 दी हुई है। तो जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो h1 से h1 कैंसिल हो जाएगा, 2h2 विल बी इक्वल टू कितना आ जाएगा, ये 28.4, तो h2 विल बी इक्वल टू 14.2 मीटर, ये आपको h2 मिल गया। तो h1 h 2h2 सॉरी ऐड करना था हमें 50, और ये कितना हो गया 50 और 78 कितना हो जाएगा, 50 और 78 विल बी 128.4, this will be 128.4, so h2 will be equal to 64.2 meters। तो यहाँ से हम h1 निकाल लेंगे, और h1 कैसे आ जाएगा, दिस इज 64.2 माइनस 50 इज इक्वल टू h1, और h1 की वैल्यू कितनी आ गई 14.2 मीटर्स। तो हमें इंडिविजुअल हाइट्स पता चल गई, दैट इज h1 एंड h2। तो कुल मिलाकर ये सारे न्यूमेरिकल्स के थ्रू मैं आपसे क्या बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि अगर ग्राउंड टू ग्राउंड प्रोजेक्शन है, जैसे दिस प्रोजेक्शन इज फ्रॉम ग्राउंड टू ग्राउंड, ग्राउंड से आपने प्रोजेक्शन किया और बॉडी जो है वो वापस ग्राउंड पर ही गिरेगी, तो यहाँ पर तो आप ये फॉर्मूले यूज कर सकते हैं। अदरवाइज यू कैन नॉट यूज दिस फॉर्मूला, यू हैव टू गो विद द बेसिक्स। जो बेसिक्स हमारे क्या था कि वर्टिकल डायरेक्शन का मोशन हमारा यूनिफॉर्मली एक्सिलरेटेड मोशन है, और हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन का मोशन जो है वो हमारा यूनिफॉर्म मोशन है। बिल्कुल बेसिक चीज़ों से लिंक करके हमें न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करना है। सो आई होप आपको हर तरीके के प्रोजेक्टाइल क्लियर हो गया होगा कि किस तरीके से आपको डील करना है। तो ground to ground projection में you can use direct formulas, whereas in other type of numericals you have to go with the basics of projectile, that we are having two different types of motion, that is uniformly accelerated motion and uniform motion, and we have to deal with them with the basics. Thank you so much for today. बाकी चीजें we'll see in the next video.